Bienvenue dans ce guide technique sur le Dyson V11. Nous sommes Kelatos Informática, experts en réparation technique. Nous récupérons votre appareil à domicile, réalisons un diagnostic gratuit et vous envoyons un devis avant toute réparation. Sans appel, sans déplacement. Nous sommes situés calle Joaquín María López 26, à Madrid. Pratique, transparent et professionnel. Lien dans la description. Si votre Dyson V11 fait un bruit bizarre, cela peut être un signe que le moteur est endommagé ou que des débris se sont accumulés à l'intérieur. Ignorer ce symptôme peut aggraver le problème et entraîner des réparations plus coûteuses. Il est donc important de s'en occuper dès que possible. Pour cette réparation, vous aurez besoin d'un tournevis cruciforme, d'un tournevis plat, d'une pince et éventuellement d'un souffleur d'air pour nettoyer les débris. Commencez par débrancher votre Dyson V11 et le retourner sur une surface douce pour éviter les rayures. Utilisez le tournevis cruciforme pour retirer les vis qui maintiennent le capot supérieur. Une fois les vis enlevées, soulevez délicatement le capot pour accéder au moteur. À ce stade, vérifiez le moteur pour voir s'il y a des signes de dommages ou de débris. Si vous remarquez que le moteur est bloqué ou déformé, il doit être remplacé. Pour cela, déconnectez les fils du moteur en prenant soin de ne pas endommager les connecteurs. Utilisez la pince pour extraire le moteur défectueux. Insérez le nouveau moteur en veillant à bien le positionner. Reconnectez les fils en respectant la polarité. Une fois le moteur en place, remettez le capot supérieur et revissez le fermement, mais sans forcer pour éviter d'endommager les pas de vis. Si à ce stade cela vous semble trop complexe, n'oubliez pas que chez Kelatos nous récupérons votre appareil à domicile et nous vous le renvoyons réparé. Pour éviter que ce problème ne se reproduise, assurez-vous de nettoyer régulièrement votre appareil et de vérifier qu'aucun débris ne s'accumule dans le moteur. Cela prolongera la durée de vie de votre Dyson V11. Si vous ne voulez pas risquer d'endommager votre appareil, chez Kelatos nous le récupérons, le réparons et le renvoyons à votre domicile dans toute la France. Lien dans la description.